Firman Tuhan akan memberikan kenyamanan yang tulus kepada mereka yang sedang berduka, dan mengingatkan kita bahwa kita tidak sendirian dalam perjalanan kesedihan ini. Berikut adalah kumpulan ayat penghiburan Alkitab dalam bahasa Batak Toba, untuk menguatkan hati yang berduka atau berbeban berat. Job Sada ayat 20 Sada. Jala di dogma, na marsae mara dua uruar sian butuhan idainang, jala marsae mara dua umulatusi. Jahoba dona mangalehosa, Jahoba du musim mangguatsa. Rinujima guar ni Jahoba. Yohanes 10 Sada ayat 20 jala ganup na mangolu jala na porsea diau naso tupa matei bana saleleng-leleng na porsea dohodisi. Yohanes 10:4 ayat 2 dohot ayat 3. Torobdo inganan di bagas nidamang. Autsoi dohonoku matuhamu nalaho duau mangarade inganan dihamu. Jalalaho peau mangarade inganan dihamu, sai mulak duau mangalap hamu, asarap hamu dohot au. Pesalmen 110 ayat 15, arga dudi rohani Jehoba, hamamata niakana niasianai. Pesalmen 20 ayat 4, ai nangpe mardalan audi ruralinggoman ni hamatean, dang huhabiari parmaraan. Ai hodo mandongani au, tungkot mudohot batahim, mangapuli ahu. Sada Tesalonika 4 ayat 10 ai molo porsea hita, naumate Yesus dohot hehe. Sandok togihono ni debata durap dohot Yesus, nang angka naung monding marhite-hite ibana. Filipi 4 ayat 6, unang holsohon hamu agia aha. Alai sandok pabotohon hamu matu debata, pangidoan muna marhite-hite, tangiang dohot elehelek mardongan mauliata. Sada Petrus 5 ayat 7, tinggakon hamuma, nasa nahino sohon niro hamuna tu ibana, ai disarihon duhamu. Pesalmen 50 ayat 15, jala juma au jumpa di ari hagogotan, asa hupaluaho, asa dipuji ho ahu. Sada Petrus 5 ayat 10, alai anggo debata, nampuna saluhut asiniroha, nau manju hamu tuha sangapona nama noktong i di bagasan Kristus. Pauli uliona, pahotona jala patoguona duhamu, dung jolo ditaon hamu satokin haporsuhon i. Parjamita tolu ayat sada dohot 2, martiki bedo luhutna nati nompa. Martiti bedo huhut nasa sakap-sakap di hasiangan on. Martiti bedo, natubu dohot namate, namanuan dohot namangurati nasinuan i. Roma 10:4 ayat 8. Aiya mangolu kehita, mangolu di Tuhan ido, jala mate hita, mate di Tuhan ido. Asa mangolu manang mate pehita, tongdo di Tuhan ihita. 2 Korintus 5 ayat sada. Ayun duhu boto hami, dina tanggal bagas parlape-lapean nami nasian tanon, adoma dihami inganan nasian debata, bagas nasopi naulini tangan, namian saleleng-leleng na di banua ginjangi. Pesalmen 34 ayat 20, dohot 20 sada. Lanpe parnia hapani partigor, alai dipalua Jehoba do ibana sian sudenai. Ibana mangaramoti holi-holina sudena, dang mapombol nanggo sada. Matius 10 sada, ayat 20 walu. Roma hamu tuau, hamu akan aloja, jalana sorat, asa hupasonang hamu. Jesaya 40 sada, ayat 10 unang homa biar, ayaudo donganmu. Unang biahatonho, ai audo debatam, au margogohonho,
huhut mangurupiho, huhut maniopiho, marhite-hite siamun ni hati goranku. Pangukapon 20 sada, ayat 4. Jadi apusan ni debatama. Nasa ilu nasida, sian mata nasida, dang adombe hamatean. Nang arsak ni roha, nang anggu-hangguk, nang nahakcit, dan disibe, ay nungasalpu naparjoloi. Joshua sada, ayat sia. Dan nunga hudok tuho, Ir matodim, jala Jehoba debatam dodonganmu, manang dompak diape homangalaka. Sada Korintus 10, ayat 10 tolu, holan pangujunan napatut dijol madu, nau mangonai Tuhamu. Haposan du debata, dang loasona hamu unjunan, lobi sian gogomuna, ibana naparohon pangunjunani, laos ibanado mambahen hapateana, asa tartaon hamu. Pangukapon 10:4, ayat 10 tolu. Jadi hubege maso arasian banua ginjang, namandok, surat tonma, martua maka namate di bagasan Tuhani, olak nion, tutu nol di depon dii, masohot manasida sian parokilo nasida, aina mangihut matu nasida, niula nasidai.